Tere, minu nimi on Allar Veelmaa ja tänases videotunnis tuleb meil juttu intervallmeetodist, aga ma alustaks veidi kaugemalt, et olgu meil tarvis lahendada üks murdvõrratus ja see võrratus on siis selline. 2x-1 jagatud x plus 3-ga on nullist suurem. Nüüd kui murd on nullis suurem, siis see tähendab seda, et murru lugeja nimetaja on ühe märgilised. Aga omakorda see tähendab jällegi seda, et kas mõlemad on siis positiivsed või, just nimelt või, mõlemad on negatiivsed. Ja me peaksime nüüd lahendama siis kaks võrratuste süsteemi. Kõigepealt esiteks siis sellise, et 2x-1 on positiivne, x liita 3 on ka positiivne ja siit me siis saame, et kui me viime nüüd ühe üle, siit saame, et x on suurem kui 0,5 ja teisest võrratusest me saame, et x on suurem kui miinus 3 ja need kaks võrratust meile kokku annavad sellise iluse tulemuse, et x on 0,5 suurem. Nii et ühine piirkond siis näete, x on 0,5 suurem ja x on suurem kui miinus 3, nendel kahel võrratusel on siis ühiseks piirkonnaks nimelt see piirkond siin. Nüüd teiseks mõlemad negatiivsed. 2x-1 on negatiivne, x liita 3 on ka negatiivne ja siit me nüüd siis saame, et kõigepealt siis näete viime ühe üle ja saame, et x on väiksem kui 0,5. Nüüd teisest saame, et x on väiksem kui miinus 3 ja see teine tingimus jääbki meil teise või siis võrratuse süsteemi vastuseks, sest ühiseks piirkonnaks nendel kahel võrratusel on siis x on väiksem kui miinus 3. Nüüd siis võttes need kaks vastust kokku, me saame siis selle võrratuse lahendi hulgaks, näete sellise kahes piirkonnas koosneva hulga miinus lõpmatusest miinus 3 ja ühend 0,5 lõpmatuseni. Nüüd me pääsesime seekord suhteliselt kergelt, sellepärast, et vaadake, nende pisikeste võrratuste lahendamine läks meil suhteliselt valutult, kuna need olid sellised suhteliselt lihtsad võrratused, aga ikkagi. Kõigepealt me peame arvestama, näete, et lugeja nimetaja on siis mõlemad positiivsed ja siis peale selle peame arvestama, et nad võivad olla ka negatiivsed mõlemad. Nii et siin on nüüd või lause, oma etteooper tekib aga siis, mis saab siis, kui oleks olnud on väiksem kui. Aga jätame selle praegu kõrvale. Ja intervallmeetod. Intervallmeetod on selline huvitav meetod, mis võimaldab meil selle võrratuse lahendada hoopis kiiremini. Ja milles selle meetodi mõte siis on? Kõigepealt vaatame jällegi mõningaid näiteid. Ja olgu selleks võrratuseks meil näiteks selline võrratus, et x-2 korda x plus 3 on positiivne. Nüüd tegemist on kõige tavalisema ruutvõrratusega ja me teame, et ruutvõrratuse lahendamiseks tuleb lahendada siis vastav ruutvõrrand, märkida lahendid arv teljele ja siis skitseerida joonis. Nüüd me võime siin teha täpselt samamoodi. Näete, teeme siis siia joonise, nii et võtame siia siis arvud 2 ja miinus 3, nii et miinus 3 on näete siin, 2 on siin. Praegusel hetkel loomulikult me ju teame, et siin on üles pool avanev parabool ja siin nagu probleem olla ei tohiks. Et joonis läheb siis selline ja meie otsida piirkond on näete siis siin. Miinus 3-st väiksemad arvud ja 2-st suuremad arvud. Nüüd me saame selle sama joone skitseerida ka niiviis, et me ei pea teadma, et tegemist on ülespoole avaneva parabooliga ja teeme niiviis, et võtame lihtsalt ühe
suvalise X-i väärtuse. Ja kõige kavalam ja lihtsam on seda teha niiviisi, et võtame sellest äärmisest parempoolsest arvust mõne suurem arvu. Ei pea olema palju suurem. Võtame näiteks 10. 10 korral esimene sulg on positiivne, teine sulg on positiivne, kokku on korrutis positiivne. Järelikult joon hakkab tulema ülevalt poolt, läheb kahest läbi, on siin vahepeal allpool, ehk see tähendab seda, et see korrutis on vahepeal negatiivne ja miinus 3 juures läheb tagasi. Kuna joon on üleval pool, x teljes siis järelikult on väärtused, korrutis väärtused positiivsed ja nii, et me saamegi näete lahendi hulgaks siis miinus lõpmatusest miinus 3 ühend kahest 3. Aga see oli nüüd selline lihtne näide ja me oleks saanud selle ju lahendusega niiviisi, et tõepoolest, et oleks siin kasutanud siis ruutvõrratuse lahendamise meetodeid. Aga võtame nüüd järgmise. 2x miinus 1, x plus 5 ja 4 miinus x on negatiivne. Nüüd on asi märksa keerukam, vaadake, loomulikult see ei ole enam siin kuup polünoom, kui me siin, või ruut polünoom, kui me siin nüüd sulud avame, vaid hoopis tuleb kuup. Näete, nii et siin tuleb siis kuubiga, on tegemist juba, selle me lõikame välja vahepeal. Nii et vaatame siis sellist, näete, ma olen siia üümärgi, et üümärgist hakkame siis pihta. Miks ju märk? Sellepärast, et vaadake, näete, nüüd tuleb ju siia kuup avaldis. Loomulikult me sulgusid ei ava. Ja teeme niiviisi, et leiame need x-id, mille korral sulud muutuvad järgemööda nullideks. 0,5, miinus 5 ja 4. Märgime need arvud arvuteljele. Nii et hakkame siis kõige väiksemaga pihta, miinus 5. Mingid proportsioonides me ei pea siin kinni, nii et paneme need arvud küll nüüd täiesti siia niimoodi, kui see soovime. Nii, 0,5 ja 4. Joonis on meil ainult illustratiivse tähendusega, et meile joonist ei kasuta siin ei mõõtmiseks, aga ei tea milleks veel. Anname nüüd x-ile ühe suvalise väärtuse, mis on neljas suurem. Võtame näiteks miljon. Esimene sulg on positiivne, teine sulg on positiivne ja 4 miinus miljon tuleb veidi negatiivne. Nii et kahe positiivse ja ühe negatiivse arvu korrutis on negatiivne. Järelikult joon hakkab tulema alt poolt. Meie otsime negatiivsust. Ja negatiivsus näete on seal, kus joon on x teljest all pool. Nii et järelikult siis see piirkond siit. Ja see piirkond. Ja meie lahendi hulk on sellisel juhul miinus 5 0,5 ühend neljast lõpmatuseni. Nüüd, kui te soovite kontrollida, et kas peab paika, siis võtame näiteks mõne arvu, mis kindlasti see lahendite hulka kuulub, see on 0 näiteks, 0 on siin selles vahemikus. 0 korral siia jääb miinus 1, siia 5 ja siia 4 ja korrutis on tõesti negatiiv, nii klapib. Nüüd võtame näiteks mõne arvu, mille korral, mis ei kuulu lahendite hulka. No näiteks sellest vahemikus valime näiteks 3. 3 on kusagil siin, see arv on positiivne 3 korral. On ka positiivne ja 4 miinus 3 on ka positiivne, 3 positiivse arvu korrutis on positiivne, ei ole negatiivne, järelikult ei kuulu lahenditulka ja tõesti ja nii ongi. Nüüd tekib loomulikult kohe küsimus, et kui me hakkame joont tõmbama, et kas see joon siis alati lähebki nendes punktides läbi või võib mõnikord juhtuda ka midagi huvitavat ja vastus on siis väga lihtne, et võib küll juhtuda. Ja võtame nüüd ühe sellise võrratuse, x miinus 2 ruudus korda x miinus 3 on positiivne. Nüüd algus on täpselt samamoodi, näete, kas ei midagi ju juhtu.
Esimene sulg on siis 0, kui x on 2. Ja teine sulg siis, kui x on 3. Nüüd teeme joonise. Paneme siia siis arvu 2 ja paneme siia arvu 3. Aga enne, kui me hakkame nüüd joon tõmbama, siis teeme ühe väikese arvutuse. Õigemini me teeme 3 arvutust. Valime nüüd ühe arvu, mis on 3 suurem. Vaadake, täpselt nii me ju seda joon tõmbasime ka eelmises näites. Nii et, võtame 10. 10 korral positiivne ja siin ka positiivne, et joon tuleb siis ülevalt poolt. Nüüd korraks stopp. Valime nüüd ühe arvu, mis on nüüd 2 ja 3 vahelt. Me teame, et see joon peaks tulema nüüd loogiliselt meil siit mõni 3 läbi rõõmsalt ja tuleb siia alla. Aga teeme igaks juhuks arvutuse, nii et ärme enne see joon tõmba. Võtame 2 ja pool. 2 ja poole ruut, või vaandus, 2 ja pool miinus 2 on 0,5. 0,5 ruut on positiivne, pole probleemi. Ja 2,5 miinus 3 on miinus 0,5, nii et positiivse negatiivse arvu korrutis kokku negatiivne. No kõik klapib. Nii. Tõmbame joon ära. Ja nüüd võtame siis kahest väiksem arvu, võtame 0. Nüüd me võiks oletada, et see joon läheb nüüd üles siia kahest läbi. 0 korral miinus 2 ruut 4. Ja 0 miinus 3 miinus 3 kokku tuleb miinus 3 siit. Nii et 4 korda miinus 3 negatiivne arv ja ei tulegi joon üles. Et nüüd tekib küsimus, et mis siis saab? Et miks nii? Ja vaadake, asi on selles, et näete, see arv 2 on siin kahekordne lahend. Võrrandi jaoks oleks see kahekordne lahend. Ja nüüd ongi siis niiviisi, et kui see lahend, mille me siit selle võrrandi jaoks saame. Siin on küll võrratuseks ole, aga me lahendame nagu võrrandi, et paneme need kõik sulud järgemööda nulliga võrduma. Ja kui me selle võrrandi lahendi saame kahekordse või neljakordse või kuuekordse, ühesõnaga paaris arvukordse, siis see joon põrkab selles kohas tagasi. Ja näete, meil tuleb siia siis negatiivsus ja siia positiivsus. Ja kuna me otsime positiivseid väärtusi, siis loomulikult meie lahendi hulk on ainult siin siis. Nii et lahendi hulk on 3 lõpmatuseni. Nii et 3 väljas ja lõpmatus loomulikult väljas. Nüüd järgmises näites võtame siis sellise 2 miinus x kuubis. Nüüd vaatame, mis juhtub siis, kui kuup on. Ja x plus 4 ruudus. Ja lubame nüüd ka võrdust nulliga. Ja paneme siis väiksem võrdne nullist. Vaatame, mis nüüd juhtub. Kõigepealt leiame need x-i väärtused, millal sulud muutuvad nullideks. Siin tuleb siis 2. See tuleb nüüd 3-kordne lahend. Ma ei hakka neid jutte siia alla tõmbama. Ja miinus 4 tuleb siit, aga see on siis nüüd 2-kordne, nii ma tõmban siia 2 jutti alla. Selleks, et me ei unustaks, et selle koha pealt me ilmselt x teljes siis läbi minna ei tohi. Ja teeme siis joonise jällegi. Märgime ära arvud siis miinus 2 ja miinus 4. Nii et miinus 4 on siis siin. 2 olgu siis kusagil selle koha peal. Anname x-ile mingi väärtuse, mis on 2 suurem. No võtame miljon. 2 miinus miljon. Negatiivne. Negatiivse arvu kuup. Negatiivne. Miljon plus 4. Positiivne. Positiivse arvu ruut. Positiivne. Nii et siit saime positiivse arvu ja siit negatiivse. Nii et joon tuleb järelikult x-teljest alt poolt. Nüüd võtame nulli. Nulli korral nii arvutada. 2 miinus 0. 2, 2 kuup. Positiivne. 0 plus 4. Positiivne. Positiivse arvu ruut positiivne. Kokku on see korrutis positiivne. Nii et näete, 2 on meil 3-kordne lahend ja joon läheb läbi. Nüüd jätamegi meelde sellise asja, kui on paaritu arvukordne lahend, siis joon läbib x-telge. Ja paaris arvukordse lahendi puhul põrkab tagasi, aga me ei tea nüüd veel
vaatame, mis juhtub nüüd siis, kui me jõuame miinus neljani. Valime nüüd näiteks arvu miinus 10. 2 miinus miinus 10 on 12, 12 kuup on positiivne. Edasi miinus 10 liita 4 on miinus 6, aga tema ruut on positiivne. Ja kokku me saame siis näete kahe positiivse arvu korrutise ehk positiivse arvu. Nii. Meie otsime negatiivsust kõigepealt. Negatiivsus on näete siis siin. Ja nüüd lubatakse ka võrdus nulliga. Vot see muudab meie vastuse nüüd väga selliseks komplitseerituks selles mõttes, et me peame nüüd näete selle punkti sisse võtma. Kuna miinus nelja korral see sulg siin, mida ma hetkel näitan, on null. Järelikult on korrutis null. Nii et miinus neli on meil lahend. Ja miinus kaks on ka lahend. Nii et siin me saame küll nüüd joonise teha niiviisi, näete, et teeme kandiliseks jooneks selle siit lihtsalt ja kogu lugu. Aga miinus nelja me peame eraldi kirjutama, nii et meie lahendi hulk on siis, näete, koosneb üksikust arvust miinus neli, millele me ühendame juurde siis, näete sellise huvitava pool lõigu siit kahest kuni lõpmatusse. Nii et sobivad siis kõik arvud, näete kahest lõpmatuseni kaks kaas arvatud ja ka miinus neli. No lõpmatus loomulikult veel arv, eks ole. Nii et näete, intervall meetodiga me saame siis lahendada selliseid üsna tülikaid võrratusi. Ja kui me nüüd pöördume tagasi siis selle esialgse võrratuse juurde, et mis siis oleks saanud, meil oli ju selline võrratus, näete, 2x miinus 1 jagatud x plus 3-ga on positiivne. Ja sellise murdvõrratuse korral me teeme täpselt samamoodi. Kõigepealt vaatame, aha, siia saame miinus 3, muru nimetaja läheb nulliks ja siia saame 0,5. Nii. Märgime arv teljele, miinus 3, 0,5 ja nüüd kahekordsed lahendid siin kusagil näha ei ole. Anname x-ile mingi suvalise väärtuse, mis on 0,5 suurem, valime näiteks 10. 10 korral murru lugeja positiivne, nimetaja positiivne, kokku positiivne, joon tuleb ülevalt. Nii, ja mõlemast arvust punktist läheb läbi siit. Meie otsime positiivsust. Ja järelikult lahendi hulk on miinus lõpmatusest miinus 3-ni ühend 0,5 lõpmatusse. Ja muidu täpselt samasugune vastus oli ka meil siis, kui me lahendasime AFI meetodiga ja hästi pikalt ja näete, ma panen selle korraks selle siia tagasi, näete, miinus lõpmatusest miinus 3-ni, 0,5 lõpmatusse. Nii et ei pea alati siis tegema poole lehekülge lahendus, kui saab ka lihtsamalt, nii et täpselt sama asi. Nüüd loomulikus intervall meetodiga peab olema piisavalt tähelepanelik, sest vaadake näiteks, kui nüüd järgmist võrratust lahendada, siis me võime ka kergelt eksida. Nii et võtame siis sellise võrratuse, kus on meil murd x korda x miinus 3 ruudus ja siia võtame siis x miinus 4 ja x plus 7. Nii et teeme selle sulgudes olevate avaldistega siis niiviisi, et meil on väga keeruliseks aja, kui meid põhimõtte huvitab. Kõigepealt leiame jällegi need x-i väärtused, mille korral kas lugeja või nimetaja läheb nulliks. Ja ma jäkan neid üles ja ma ka alla märkima, ma kirjutan nad siia üksteise kõrvale. Kõigepealt 0, näete, 0 tuleb siit. 3, 3 korral läheb sulg nulliks, aga siin on ruut. Ma tõmban kaks võtti alla, ma tean, et sellest kohast ma joont läbi x telje siis joonestada ei või. Edasi 4 ja miinus 7. Nii et, ja teil on nüüd juba ühekordsed siis. Kõigepealt siis teeme jällegi arv telje siia.
Märgime arvud õiges järjekorras. Miinus 7, 0, 3 ja 4. Ja. Nii, 3 ja 4. Ja ärme unustame, et 3 on meil kahekordne. Lahend siis. Anname x-ile mingi suvalise väärtuse. No võtame näiteks miljon. Ja. Positiivne. Positiivne, positiivne, positiivne. Nii et kõigepealt näete, tõmbame siit joone. Ja nüüd stop. Läbi ei lähe. No ja nüüd võtame igaks juhuks. Kontrollime näiteks, võtame kahe. Kahe korra peaks tulema negatiivne väärtus. Positiivne. Siit tuleb positiivne. 2 miinus 4 annab meile miinus 2. Negatiivne. Ja siit on positiivne. Nii kokku on see kogu see murru väärtus siis meil negatiivne ja nii ongi. Ja võiks võtta veel siis igaks juhuks näiteks miinus 5. Negatiivne, no ruut, positiivne, nii kokku lugeja negatiivne. Miinus 5 korral, siit on ka negatiivne, miinus 5 korral, see on positiivne. Lugeja negatiivne, nimetaja negatiivne, kokku positiivne, klapib. Nüüd negatiivsus. Negatiivsusega on meil asi suhteliselt lihtne. Joon on allpool x selge ja kogu lugu. Siin samamoodi. Ja ka siin. Aga võt nüüd nende otspunktidega tekib teema sellepärast, et vaadake, meil lubatakse võrdus nulliga. Aga murru väärtus on siis null, kui lugeja on null ja nimetaja on nullist erinev, nii et seda viimast tohi eriti ära unustada. Järelikult 0 kuulub lahendite hulka, nii et siia tuleb siis näete kandiline joon. Edasi ja ka muide 3 kuulub lahendite hulka. Nii et see 3 oli küll vahepeal nagu väljas siit, aga nüüd läheb ta lahendite hulka sisse. Ja 4, aga 4 jääb välja. Sellepärast, et murru nimetaja ei tohi muutuda nulliks. Ja ka 7, miinus 7 siit jääb välja. Nii et meie vastus on nüüd siin joonisel täiesti viisakal kujul olemas. Nii et lahendi hulk on siis miinus lõpmatusest miinus 7. Ühend. Näete, nüüd aga pihta nullist kuni 4. Null on sees piirkonnas ja 4 on väljas. Ja nii ongi. Nii et rohkem lahendid ei ole ja sellest täiesti piisab. Nüüd võtame järgmise näite sellise, kus tekib tunne, et kas me üldse lahendid saame. Ja olgu see näiteks selline, et x miinus 2 ruut korda x miinus 5 neljas aste on suurem võrdne nullist. Nüüd lahendiks siit saame 2. Siit saame 5. Ja vaadake, näete, meil on paaris arvulised astmenäitajad. See tähendab seda, et joon meil läbi ei lähe. Nii, 2, 5. Anname x-ile mingi suvalise väärtuse, mis on 5 suurem. Võtame 1000. Positiivne, positiivne. Järelikult joon tuleb siit. Aga mõlemad lahendid on meil paaris arvkordsed. Järelikult joon põrkab tagasi ja põrkab veel. Nii et näete, sobivad need arvud ka sobivad ja ka need arvud sobivad. Nüüd kui vaid küsimus selles, et 2 ja 5, ja kuna lubatakse võrdus nulliga, siis sobivad ka need arvud. Nii et näete, 2 läheb ka lahendite hulka ja 5 läheb samuti. No ja nüüd tekib küsimus, aga mis siis välja jäi? Aga vaadake, välja ei jäänudki midagi. Nii et meie võrratuse lahendi hulk on kogu reaalarvud hulk. Nii et noh, muidugi sisuliselt on see mõtetu võrratus, kui kõik arvud kõlbavad, siis noh, mis selle võrratuse kõik peal hakata. Kui aga oleks olnud nüüd, siin natuke teistmoodi, et oleks see märk olnud väiksem võrdne nullist. Nii et märk on väiksem võrdne ja arv ikka null. Sellisel juhul vaadake, mis oleks juhtunud. Joon on ju täpselt samasugune. Arvud 2 ja 5 on ikka arv teljelle. Aga negatiivsus pole üldse.
Ja see tähendab nüüd seda, et me peame lootma nüüd sellele heale juhusele, näete, meil on lubatud ka võrdus. Ja sellisel juhul meil oleks ainult sellel võrratusel kaks lahendit ja me peaks kirjutama seda niiviisi. Üsna kurval ilmel, et midagi eriti palju siit ei saanudki, saime ainult arvud 2 ja 5. Aga noh, hea seegi. Nii et intervallmeetodiga näete, on siis võrratusi suhteliselt lihtne lahendada, aga peab olema piisavalt tähelepanelik. Ja sellega ma ka intervallmeetodi tutvustamise lõpetan, nii et siin ka minu tööraamatust leiate selle meetodi kohta ülesandeid ja loomulikult on ka internetis need piisavalt saada, nii et soovin teile head tervist ja ikka edu, nii et kohtume siis järgmistes videotundides ja seniks siis kõike head teile.